Halleluiah. Tuni bangin ah hun manpha hong pia i biak Topa tungah masa in ah lungdam ko masa hang. I biak Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tuni i Topa in ah ei a tate hong it manin ah maw, tuni in ah a nuntakna hong piakkhiat ni, Good Friday ni in ah Pasian maipha zong thei dingin ah maw, Pasian tawh holim thei dingin ah ZCC pawlpi innkuan mimal kim Topa in ah tuni hih bangin ah hun manpha khat piak manin ah nakpi takin ah lungdam ko masa hang. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Tuni kikhawm khempeuh na vekpi un ah maw, hih mun panin nang no se teng ei. Shalom. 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 Topa in ZCC innkuan kim mimal kim tungah shalom, nopna, daihna thupha hong tungsak ngiat ta hen. Khatvei khangnote zong a man le a mai ah maw, worship team te a mai lamah mun hong la pah un la maw. I vekpi in ah dingto in ah maw, i vekpi in ah dingto in ah Lai Siangtho mun khat simna nei khawm ni maw. Worship team te zong a mai ah mun nong lak pah nading un hong sam ing ei. Jesu min tawh. Rom nambat 5, tang 8na le 9na maw. Khat, nih, thum. Ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khrist hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi. Pasian hehna hangin gimna panin hong suaktasak zawkan lai ding hi. Amen. I simkhiat a kammal Topa in mimal kim adingin a thupha hong sak ngiat ta hen. Hun ap nang nei ning. Itna le hehpihna tawh kidim a nungta kong biak uh Topa Pasian, lungdam ung Topa, nangman tuni, aw Topa Pasian, ko leitung mihingte nong it manin, leitung mihingte a mawhna tankhia dingin Topa hih leitungah, aw nangmah na nuntaknate na piakkhiat ni, ci-in ah Topa Good Friday ni nangmah tawh holim kik thei dingin le nangmah maipha zong thei dingin, aw Topa nangmah phawknate, nangmah nong itnate gen thei dingin ZCC pawlpi na tate nangmah biakbuk sungah hih zah nong kaikhop manin ah, a masa in ah Topa na tungah lungdam thu hong ko masa ung. Tuni biakpiakna hun le vaite sungah Topa Kha Siangtho nangmah mah nong makaih inla, a patpan a laizang a tawp dong biakpiakna khempeuh siangtho namtui takin ah hong gualzawhpih in Topa. Pulpit luah ding na tate khempeuh tungah Topa nangmah man sathau nilh ngiat inla, aw worship team te Topa Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Aw tuni nangmah kammal pulak dingin Siamah Lian Nu nuntakna Topa nangmah a kammal mukte hong zatsak ngiat ta in. Aw tuni nangmah maipha hong zong, nangmah biakbuk hong zuan na tate innkuan le mimal kim tungah Topa daihna, aw kilemna, lungnopna um tawntung ta henla, aw nangmah thupha khat teitei tawh Topa inn lam hong zuansak ngiat ta in. Aw damlote tungah damnate ngahsak inla, a suakta lote suaktasan inn lam hong zuansak ngiat ta in. Singim lunggim mite lungnuam tawldamsan inn lam hong ciahsak ngiat ta in. Topa lungdam ung Topa, tuni biakpiakna hun le vai khempeuh a patpan a laizang a tawp dong nangmah mah nong umpih a nong kithuahpih ding utin, aw ka nuntakna uh le tuni biakpiakna vai khempeuh ka Topa Jesu min tawh na khut kuang muanhuai sungah hong ap ung Topa aw. Amen. Worship team te khut betna tawh muak ziahziah ni le. Halleluiah. Amen. Na kiangte na hopih uh leh Jesu in sepsak hi ni. Lau nawn kei in na ci uh. Amen. Tuni Topa Jesu in eite a dia gim a thuakna, a ci a sa tawh hong zawhsakna ni maw. Mailam pai vo leh Topa phat ziahziah ni. Jesu a suakta khinte na ci uh na kiangte kiang. Amen. Pai vo leh, pai vo leh. Hello. Halleluiah. Amen. Jesu hangin suakta khin ing a cite mai hong pai Topa phat ziahziah ding. Amen. Khuamial hong tanpha, i sangtang zawhna vang hong tang, launa patauhna khempeuh nang sung bei ta. Gam gawtak lakah tui nong pulkhiasak, ka paina peuh ah nong ompih, Jesu nong ne. Woo! Come on! Ka nuntakna nang ahi, ka kha nong tang zo nang hang. Woo! Ko khempeuh tawlkhia zo, Jesu nong khahkhia zo, suahtakna, suahtakna, lasan kong phat, zumna teng beimang zo, zumna teng tuisuak zo, lungdamna, lungdamna, lasan kong phat zo hi. Full time, ready? Woo! Oh, oh, oh. Lawhsamna ah lawhcinna nong pia, na hehpihna ka ngei lo hi. Ka mai-ah bangbang a om zong lau nawn kei. Khualelna munah gualzawhna nong pia, nong nusia lo ding ka thei hi. Jesu nong. Woo! Ka nuntakna nang ahi, ka kha nong tang zo nang hang. Woo! Yeah, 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 come on! Ko khempeuh tawlkhia zo, Jesu nong khahkhia zo, suahtakna, suahtakna, lasan kong phat, zumna teng beimang zo, zumna teng tuisuak zo, lungdamna, lungdamna, lasan kong lamto hi. Oh, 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 oh. Pan, pan. Oh, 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 oh. Ka kim ka teng khuamial hong tuam hang, i sangtang zawhna vang hong ta, launa patauhna. Woo! Amen! Gam gawtak lakah tui nong pulkhiasak, ka paina peuh ah nong. Oh, Jesu nong teu hi. Woo! Ka nuntakna nang ahi, ka kha nong tang zo nang hang. Come on! Ko khempeuh tawlkhia zo, Jesu nong khahkhia zo, suahtakna, suahtakna, lasan kong phat, zumna teng beimang zo, zumna teng tuisuak zo, lungdamna, lungdamna, lasan kong lamto hi. Oh, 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 oh. Ka lawhsamna, lawhcinna nong pia, na hehpihna ka ngei lo hi. Ka mai-ah bangbang a om zong lau nawn hi. Khualelna munah gualzawhna. Amen. Woo! Ding ka thei hi, Jesu nong. Hey! Hey! Ka nuntakna nang ahi, ka kha nong tang zo nang hang kei suak. Woo! Ko khempeuh tawlkhia zo, Jesu nong khahkhia zo, suahtakna. Amen! Phatcian le! Zumna teng tuisuak zo, lungdamna, lungdamna, lasan lamto. Oh, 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 oh. Woo! Come on. One, two, three, go. Woo! Hey! Hey! Woo! Woo! Yeah! Kei hong teng hi, ka nuntakna nang ahi, ka kha nong tan zo nang hang kei suak. Kei sung nong teng hi. Kei sung nong teng hi. Ka nuntakna nang ahi, ka kha nong tan zo nang hang. Woo! Ko khempeuh hawlkhia zo, Jesu nong khahkhia zo. Suahtakna, suahtakna lasan kong pha. Zumna teng beimang zo, zumna teng tuisuak zo. Lungdamna, lungdamna lasan kong lamto hi. Oh, oh, oh. Halleluiah. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih. Halleluiah, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Ka lungngai a, hih ciang hong tun Topa na hi. Ka nuntakna bup pan lei pan, ka mailam ding ka khit zo hi. Na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh lungdam maitaina nong pia hi. Lungdam maitaina nong pia hi. Leitung zawhna kei sung nong guan, nong piaksa thupha khempeuh sa, nong piak lai ni. Na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Vantung nopna. Vantung nopna kei sung nong guang hi. Vantung hauhna kei sung nong guang hi. Vantung damna kei sung. Oh, halleluiah. Vantung daihna kei sung nong guang hi. Vantung nopna kei sung nong guang hi. Vantung hauhna kei sung nong guang hi. Vantung damna. Vantung damna kei sung nong guang hi. Vantung daihna kei sung. Vantung nopna nong pia ciang kong pia se. Come on. Vantung nopna. Ciang kong pia se. Come on. Vantung hauhna kei sung nong guang. Hey, vantung damna. Hey. Vantung damna kei sung. Oh, halleluiah. Vantung daihna kei sung nong guang. Vantung nopna. Vantung nopna. Yes, yes, yes. Woo! Hey! Woo! Vantung damna. Vantung damna kei sung. Oh, halleluiah. Vantung daihna kei sung. Na khempeuh hoih. Woo! Na khempeuh hoih. Na khempeuh kicing. Na khempeuh hoih. Halleluiah. Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih. Na khempeuh kicing. Na khempeuh hoih. Na khempeuh kicing. Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Oh, kituak Jesu pahtawi ciat e. Halleluiah. Oh, halleluiah. Woo. Oh, halleluiah. Oh. hi zong, hahtheihna thuthukte Topa in kei a ding. Amen. Khuavel in a deih lo, khuavel in a tel lo, Topa in amah ding. Amen. Halleluiah. Oh, a lamdang e, oh, a thupi e, na itna, oh, na hehpihna. Mimawlte nangawn zong, oh, na tel lawm lo. Lamdang in, oh, a thupi e. Lianliangte na it a, gentheite na huai a, leitung mi na phawk zawh lohte zong, Topa aw na thei. Oh, halleluiah, halleluiah. Gentheihna, oh, halleluiah. Hey, hey. Oh, lamdang e, oh, a thupi e, na itna, oh, na hehpihna. Mimawlte nangawn zong, oh, na tel lawm lo. Lamdang in, oh, a thupi e. Lam-ette a lungngai, mi poite na thei a, piangsualte. Amen, halleluiah. Khuavel in a mu lo, mitdelte na thei a, nang a, hey, halleluiah. Oh, hey, hey. A lamdang e, oh, a thupi e, na itna, oh, na hehpihna. Mimawlte nangawn zong, oh, na tel lawm lo. Lamdang in, oh, a thupi e, a cing lo a om lo. Amen, a siam lo a om lo, om lo. Mi khempeuh i Topa mai, leitung mi a dinga, mi a dinga simmawh huai. Amen. Halleluiah. Amen. Oh, lamdang e, oh, a thupi e, na itna, oh, na hehpihna. Mimawlte nangawn zong, oh, na tel lawm lo. Lamdang in, oh, a thupi. A lo mi ka hi zong, a lo mi ka hi zong, a theihna. Amen. Topa in kei a ding. Amen. Khuavel in a tel lo, khuavel in a deih lo, Topa in amah dingin a tel. Oh, lamdang e, oh, a thupi e, na itna, oh, na hehpihna. Mimawlte nangawn zong, oh, na tel lawm lo. Lamdang in, oh, oh, lianliangte na it a, lianliangte na it a, gentheite na huai a, leitung mi na, amen. Topa aw na thei a, oh, na in na pi zel, gentheihna panin, hey, oh, oh, lamdang e, oh, thupi e, na itna, oh, na hehpihna. Mimawlte nangawn zong, oh, na tel lawm lo. Lamdang in, oh, a thupi e. Lamet bei a lungngai, lu sungah mi poite na thi a, piangsualte bukim lo. Oh Jesu, nangmah sungah deidan a khat zong om kei. Hey. Mi poite na thi a, nang a ding na tel ta. Amen. Hey, hallelujah. Hey, dang e, oh, thupi e. Na itna, oh, na hehpihna. Mimawlte nangawn zong, oh, na tel lawmlawm. Lamdang in, oh, a thupi e, a cing lo a om lo. A cing lo a om lo, a siam lo. Mi khempeuh i Topa mai-ah zong, leitung mi a dinga, leitung mi a dinga simmawh huai. Oh, Pakpa. Hey, oh, hallelujah. Amen. Lamdang e, oh, a thupi e. Na itna, oh, na hehpihna. Mimawlte nangawn zong, oh, na tel lawmlawm. Lamdang in, oh, oh, lamdang e. Lamdang e, oh, a thupi e. Na itna, oh, na hehpihna. Mimawlte nangawn zong, oh, na tel lawmlawm. Lamdang in, oh, lamdang e. Oh, lamdang. Amen. Hallelujah. Oh, itna, oh, na hehpihna. Mimawlte nangawn zong, oh, na tel lawmlawm. Lamdang in, oh, oh, tua in Jesu i theihna bangbang Topa tawikhawm. Oh, shia ra ba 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 ba. Hey, oh, ria ra ba ba ba. Hey, ya, ha, ha. Oh, oh, oh. Hey, hey, ha, hallelujah. Ya ra ba ba, di shi ra ra ra. Oh, oh, oh. Hey, ho, hey, hey, de shai ra ra ba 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 ba. Oh, Jesu, lungdam ung e, Jesu. Oh, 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 hey, hey, hey. Oh, ra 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 ra. Ya ra ba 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 ba. Oh, hey, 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 hey. Ho, hey, ai da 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 da, ai da da da, ai da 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 da. Oh, hey, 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 oh, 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 hey, ho, ho, sia ra ya bong di shai la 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 la, ai da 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 da. Oh, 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 hey, ho, hai da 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 ba ba ba, hai di bi shai da bong di shai da. Hey, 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 ho, ha ja ja wo, hallelujah, ba toi ja ja, ha ja ja, oh, hey, oh, oh, oh. Hey, ha, hai da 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 da. Hallelujah. Ho da ba ba. Hai da, hai da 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 da. Ha, ha, hui, hu, hu, hu. Oh, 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 oh. Hai di shai da ba ba ba. Ha da da da. Ha, ha. Oh, hallelujah. Oh, ya ra ba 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 ba. Oh, Jesu lungdam ung e, tuni nong semsak. Ha ra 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 ra. Hallelujah. Hallelujah. Halo mi ka hi. sukte Topa in kei a dingin a nei. Khovel in a tel lo, khovel in a tel lo, Topa in amah, oh Jesu, oh a lamdang e. Oh lamdang e, oh a thupi e. Na itna, oh na hehpihna. Mimalte nangawn zong, oh na tel lawmlawm. Lamdang in, oh a thupi e, a cing lo a om lo. A cing lo a om lo, a siam lo a om lo, mi khempeuh i Topa mai-ah zong. Leitung mi a dinga simmawh huai a neute, silpak bang a lun. Oh, halleluiah. A lamdang e, oh, a thupi. Lamdang e nong itna Jesu. Oh, na hehpihna. Mimalte nangawn zong, oh, na tel lawmlawm. Lamdang in, oh, a thupi e. Halleluiah. Hih leitungah ka khualzinna lungkim nopci om lo, leitung tekah thusia lasia bekna za ding. Pilna hi leh, hauhna hi leh, lokhaw singpuakna panin lungnopna om nawn lo hi. Jesu lo bua, oh Jesu. Kalvari mual tungah a sisan uh bua, kilawm lopi khonkhong nuntakna hong pia zo. Amah damna a zawnkhalna hang hauhna a sisan in ka mawhnate hong sawp siangsak. Lungnop nading ken ka zong a, lungnop nading ken ka zong a, lungkim nopci om lo, nopci om lo, mual tung lamah ka to diaidiai, ka khua dak leh tua mual hoih pen Kalvari mual, tua mual hoih pen Kalvari mual, lungnop tawh ring aw. tawldamna, tawldam nopna ngah na ding Jesu lo om. Kalvari mual tungah a sisan huk buak, kilawm lopi hun khong nuntakna hong pia zo. A liam a hang damna, a zawngkhalna hang pauhna, a sisan in ka mawhna pen hong sawp siangsak. Aw Jesu, sanggamte, i vekpi in dai hithiat in ah tuni eite a dingah gimna hong thuaksak Jesu in ah khatvei lung ah i vekpi in i mitte si ding hi hang. Dai khipkhep ding hang i vekpi in ah. Halleluiah. Hora ba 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 ba. Tuni Jesu in ah a thakin khatvei lungngai ni. I mitte i vekpi in ah si in ah bangmah a dang ngaihsun lo in ah i omna tek panin ah, a mai-ate zong na omna tek pan un ah i mitte si kawmsa in ah, tu hithiatsa in ah Jesu in ah khatvei lungngai khawm ding. I vekpi in i omna tek pan ah mit si kawmsa in ah tu hithiat vo. O, ra ba ka si ra ra ba. Mit si kawmsa in ah, a bok nuam teng bok. Tu hithiat a khuk din nuam teng khuk din. O, ra ba ka si. Tuni Jesu hong itna, Jesu hong sepsakna khatvei, o, singlamteh tungah hong sihnate lungngai kawmsa in ah i vekpi in ah daitakin ah minute 2, minute 3 tak Jesu hong itna lungngai khawm ding hi hang. O, halleluiah. Jesu. Na lungsim tawng tawh tuni Jesu hopih in. O Jesu, nang kiangah hong hawh ding hi. Nuntakna pia a sisan tawh hong leisa hi hang. Kalvari mual tungah a sisan huk buak a, kilawm lopi hun khong nuntakna hong pia zo. A liam a hang damna, a zawngkhalna hang hauhna, a sisan in ka mawhnate hong sawp siangsak. Kalvari mual tungah, Kalvari mual tungah a sisan hong buak a, kilawm lopi hun khong nuntakna hong pia zo. A liam a hang damna, a zawngkhalna hang hauhna, a sisan in ka mawhnate hong sawp siangsak. Jesu lu khe phunga tui, na hai panin dawn nuam sim, naitak tu khawmin nang hu telsem nuam sim. Nong itna thuk hi, ken tel zo ngei kei ning. Na nopna hong tuam, hong tuisuak. Oh, nangma khe phunga, khe phunga tui, na hai panin dawn nuam sim, naitak tu khawmin na lung telsem nuam sim. Nong itna thuk, ken tel zo ngei kei ning. Na nopna hong tuisuak. Nangma khe phunga, khe phunga tui, na hai panin dawn nuam sim, naitak tu khawmin na lung telsem nuam sim. Nong itna thuk hi, ken tel zo ngei kei ning. Na nopna hong tuam, hong tuisuaksak hi. Nang kong zon sem ciang, nang kong zon sem ciang, kong mu tel sem hi. Kong tel zawk sem ciang, kong tel zawk sem ciang, kong it zawk sem hi. Nang kong zon sem ciang, nang kong zon sem ciang, kong it zawk sem hi. Kong tel zawk sem ciang, kong it zawk sem hi. Nangmah, nangmah khe, oh Jesu, ngit ung ei. Telsem nuam, oh, nong itna thuk hi, ken tel zo ngei kei ning. Na nopna hong tuam, hong tuisuaksak. Nangma khe phunga tui, na hai, oh, halleluiah. Telsem nuam sim, nong itna, oh, ken tel zo ngei kei ning. Na nopna hong tuam, hong tuisuak. Nangma khe phunga, nangma khe phunga tui, na hai panin dawn nuam sim, naitak tu khawmin na lung telsem nuam sim. Nong itna thuk hi, ken tel zo ngei kei ning. Na nopna hong tuam, hong tuisuaksak hi. Nangma khe phunga tui, na hai panin dawn nuam sim, naitak tu khawmin na lung telsem nuam sim. Nong itna thuk hi, ken tel zo ngei kei ning. Na nopna hong tuam, hong Nangma khephung nuam sa ing ei Jesu. Amen. Oh, dia, khatvei Jesu i phawk bangbang hopih lai ding. Jesu tawh khatvei holim khawm ziahziah lai ding. Na lungsim sungah bangbang sungkhia in. Oh, na kisapte ngen in, na lungdamnate kokhia ding. Oh, khatvei Jesu hopih ziahziah ding a. Arabakashia rara. Oh Jesu, lungdam ung ei Jesu, oh Jesu, ai ni ara mama mai la kan mi la shaira. Oh, hey. Hallelujah, hallelujah. Lungdam ung Jesu. Oh Jesu, lungdam ung. Lungdam ung Jesu. Jesu. Hallelujah. Lungdam, lungdam, lungdam. Oh, Jesu, nong itna tawh bangmah khen zo ken ci. Nong itna tawh bangmah khen zo ken ci, Jesu. Nangma itna tawh khen zo ding khat zong om. Bangbang ka tuak uh hang, oh, hamsatna bang ka tuak uh hang, Jesu, nong itna tawh bangmah khen zo ken. Oh, hallelujah. Van a Pa aw, nang kong pahtawi uh hi. Hallelujah. Van a Pa aw, nang kong pahtawi uh hi. Hong it ung, hong bia ung. Hong it ung, hong bia ung, na mai-ah hong kun ung. Van a Pa aw, nang kong pahtawi uh hi. Pasian Ta aw, Pasian Ta aw, na min hong liansak un. Hallelujah. Pasian Ta aw, na min hong liansak un. Mawhna pan nong sawp a, mawhna pan nong sawp a, Kha Siangtho nong guan hi. Pasian Ta aw, na min hong liansak ung. Kha Siangtho, Kha Siangtho lamdang hehnempa na hi. Hallelujah. Kha Siangtho lamdang hehnempa na hi. Ka lampi nong hilh a, nong hilh a, ka sungah nong teng hi. Kha Siangtho lamdang hehnempa na hi. Hallelujah. I vekpi-in khatvei ka nung hong zui un. Jesu aw, nong it man lungdam ing. Kei sep tang ding teng sepsak khin na hih man lungdam ing. Kei tang dingin thuak khin na man lungdam ing. Gualzawhna hong pia khin zo na man lungdam ing. Nang tawh bangmah hong khen zo lo ding hi. Nangmah sungah lungdam den ding hi. Nuntak tawntungna hong pia khin zo na man lungdam ing. Jesu aw, nangmah tungah lungdam ing. Tua Jesu khut bengin hong in a pahtawi ziahziah ni. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Lungdam ei le. Halleluiah. Biakpiakna hih ciang dong tonpih biak Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Worship team te le media team te maw, khatvei i vekpi in ah lungdam kohna khutbetna tawh pahtawi ziahziah dih nei le maw, worship team le media te Topa in ah i khangnote mailamah hong zatsak semsem ngiat lai ta hen. Tuni hunte zom in ah phatna la maw, phatna la masa in ah Pa Thang, Pa Thang Cin Leu i a pa maw, Pa Thang phatna la hong sa ding a, tua khit tak ciangin ah innkuan la pawl, Tuangpi te innkuan panin ah maw, la pawl, innkuan la pawl i ngai ding a, tua khit tak ciang kizom in ah Pasian min phatna la mah maw, Pa Khai Lek tungtawn panin ah amau teng khatvei khutbetna tawh muak ziahziah nei leh. Halleluiah. A biakpiak sungah hong pai khempeuh Topa thakin thupha hong pia ta hen. A le tuni pen leitung bup ah Topa Jesu hong suah ni ci-a kiciapteh ni a, Topa Jesu hong suahna, hong sihna pen Kalvari mual tung den a i sak mah bang hi a, tua Kalvari mual tung pen mawh nei mite sihna, misiate, mithatte, a muh neite khempeuh i sihna mual hi. Tua mual in mual sia hi hi. A hang bang hang mual hoih kici thei hiam cih leh, Jesu Gumpa Honpa ka mawhmaina mual, ka suahtakna mual a ci theite adingin mual hoih hi bek hi. Tuni in tua mual pen mawh neite sihna hi nakpi in ah, mawh nei lo Pasian Tapa bang hang hong si lai zang hiam? Jesu in hong it kei leh a si nading mal khat zong om lo hi. Tuni in kei hi ta leh, nang hi ta leh, i vekpi in ah tua singlamteh tungah, tua Kalvari mual tungah hong sih pen a lamdangpi hi a, miksi bang lel, nuntakna lungno a bang lel, eite adingin Jesu hong kep hi kei cih ka taktak nakpi takin ka lungdam hi. Tua manin ah tuni nunglam in ah, tuni pen lawmte a khawng ngai lel ding ka ci hi nakpi in, nung nipi in ah bulletin ah, hun geelna te ka zak ka muh tak ciangin ah, aw Topa Jesu sih ni mai, ni nga ni hi mawk mah ve ci-in ka lungsim hong suak a, den a ka cih mah bang Topa Jesu nidang zong a ngeina dan khat in ka muak a, ka lungsim ah bang suak hiam cih leh, singlamteh tung si Jesu a thakin ka phawk a. Tua manin ah gamlapi mual tungah cih la pen ka lungsim hong suak hi. Tua leh sa nuam hi mawk in, Tedim labu nambat bang hi a ci zong thei lo. Tua leh Galhiam labu ah om hiam ka zon leh 154 ah na om hi. Tua manin tua la pen tang khatna le sakki kong sa ding a, tang nihna panin ah tang lina ci-a i vekpi in ah sakhawm Pasian min phat ding hi hang. Bang hiam cih leh a nungta Pasian phattak ahi hi. Husang thei ta leh, husang thei lote Topa min phat ta hen ci hi. Tua manin ah masa in ken tang khat la tang sakki kong sa phot ning ei. hong khan lai sin do, do, e un lo la. Gamlapi mual tungah singlamteh tul gemgam, gentheihna maizumna limai. Tua khuampi ka it hi, leitung bupi tan ding a ithuai penpa hong sihna hi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ni. Zawhna min pha ka tut zawh mateng, tua singlamteh kha lo letlet ni. Kam lukhu ka khena ni mateng. A le guai, tang nihna i vekpi i din sangah Pasian zahtan i vekpin dingto ni. Mi in tua singlamteh thu sim lo hangin, mi in tua singlamteh a thu sim lo. Ken ka phawk tawntungna a thu in, phawk tawntungna a thu. Pasian tuuno in vantung nopna nusia in. Oh, amen. Kalvari mualah tua pua dingin. Amen. Halleluiah. Amen. Oh, amen. Amen. Zawhna min pha ka tut zawh mateng, tua singlamteh kha lo letlet ning. Kham lukhu ka khena ni mateng. Ka mawhna hong maisak, hong siangthosak dingin. Ka mawhna hong maisak, hong siangthosak dingin. Sisan luangin Jesu hong si hi. Amen. Sisan luangin Jesu hong si hi. Pasian Tapa sisan siangtho hong banna. Oh, Pasian Tapa sisan siangtho a hong banna. Tua singlamteh ka velvel nawn hi. Amen. Singlamteh ka velvel nuam hi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ni. Zawhna min pha ka tut zawh mateng, Singlamteh huampi ken ngei kei ning. Singlamteh huampi ken nusia ngei kei. Laina zumna ka thuakpi hangin. Amen. Amen. Ka thuakpi hangin. Tua hi leh khatvei ciang hong san ding ahi na. Tua hi leh khatvei ciang hong sam ding ahi na. Amah tawh minthang khawm dingin. Amah tawh minthang khawm dingin. Oh, halleluiah, amen. Tua singlamteh ken ngil ngei kei ning. Zona min pha ka tut zawh mateng. Amen. Tua singlamteh kha lo lenlen hi. Kham zo khuk ka khekna ni mateng. Amen. A nungta i Pasian tawh lungdam lahna i vekpi in khutbetna tawh, Topa tawh i vekpi in tawh kik ni. Lungdam ei, Topa'n thupha pia hen ung. Zani Pa Mang Suan in ah tuni la sa ding hong gen ciang ko zong ka innkuan un sin man ta kei le hong ci, lungdamna tawh na na sang un ing. I vekpi in sakhawm ni maw, hong it lo hi leh cih vekpi mah in ah sakhawm liailiai ni. Jesu vaninpi nusia in, a thuak ding theisa in, amah kuang Golgotha mual tungah kei a ding a nunna hong pia. om ding. Hih sang bang siathuai zaw ta. Hong it lo hi leh. Jesu a si kuan nangawn in a kiang a mipa phawk hi. Itna le hehpihna tawh hopih. Tua ciang Paradis ah lahto. Hong it lo hi leh. Tuipi kang ding hi. Van a aksi bangin vasa zong leng lo ding. Hong it lo hi leh. Vantung zong hawm ding. Hih sang bang siathuai zaw ta. Hong it lo hi leh. Jesu a si kuan nangawn in a kiang a mipa phawk hi. Itna le hehpihna tawh hopih. Tua ciang Paradis ah lahto. Hong it lo hi leh. Tuipi kang ding hi. Van a aksi bangin vasa zong leng lo ding. Hong it lo hi leh. Vantung zong hawm ding. Hih sang bang siathuai zaw ta. Hong it lo hi leh. Hih sang bang siathuai zaw ta. Hong it lo hi leh. Halleluiah. Good morning. Good morning. Sorry, Good Friday ci ni mate. Good Friday. Good morning zong hoih veve. Good Friday nuamtak a hong muaksak i biak Pasian min phat masa ing. Ina mawhmaina cih tawh mate Pasian min phatna nei nuam ing, i theihsa ahih manin a sakhawm ngeingai ni cih tua hong zawn nuam ing ei. Khuavak gantan sisan a hi loin, Jesu in ka mawhnate a hong tanta. Singlamteh tungah kikhai duang vulin, a phamna kei ding nunna hong hi ta. Muanvul ganta sisan a hi loin, Jesu in ka mawhnate a hong tanta. Te tungah duang vulin, a phamna kei ding nunna hong hi ta. Mawhmaina na hong pia ta. Aw na sisan hong luangin, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo, sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei tawldamna ka nei. A lu tungah ling lukhu kikhusa, a khut a khe a sisan a hong luangkhia. A tui duhdang tak a kiko ka Topa, kei mawhna vangin a thuak a na hi zaw. A lu tungah ling lukhu kikhusa, a khut a khe a sisan a hong luangkhia. A tui duhdang tak a kiko ka Topa, kei mawhna vangin a hong thuakna hi zaw. Mawhmaina a hong pia ta. Aw na sisan hong luangkhia, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo, sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei tawldamna ka nei. Sakhawm ni maw, mawhmaina. Mawhmaina hong pia ta. Aw na sisan hong luangkhia, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo, sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei tawldamna ka nei. Sakhawm lai ni, a lu tungah maw. A lu tungah ling lukhu kikhusa, a khut a khe a sisan a hong luangkhia. Tui duhdang tak a kiko Topa, kei mawhna vangin a hong thuakna hi zaw. Khatvei lai maw, a ling lu tungah kikhusa mate, ling lukhute lungngai kawm ni maw. Kikhusa, khut a khe a hang hi zen hi, tua pen ngaihsut khawm ding hi hang. Kei mawhna vangin a hong thuakna hi zaw. Mawhmaina hong pia ta, mawhmaina hong pia ta. Aw na sisan hong luangin singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan hong suak, sihna pan hong suaktasak hi. Sihna pan hong suakta zo. Nang vangin kei tawldamna ka nei. Mawhmaina hong pia ta, mawhmaina hong pia ta. Aw na sisan hong luangin singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Nopna pan ka suakta zo, sihna pan hong suakta zo. Nang vangin kei tawldamna ka nei, nang vangin, aw nang vangin ken tawldamna ka nei. I Topa Jesu hong itna mi kim tungtung ngiat ta hen. Biakpiakna hih ciang tonpih biak Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Phatna langsa maw a tate, music tumsak a tate nakpitakin ah lungdam hang. Topa in mailamah ama min a phat zo semsem dingin ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tua phatna langsa teng pen zan nitak a last minute ah ka call hi in ah, tua ka callna pen a dang hi lo. ZCC pawlpite pen la la kisiam, music la siam le lai cianga sinsin kul lo cia letsuan pia thei lel ding hi cihna tawh maw, last minute ah ka call hi in ah, ka call manin ah amau zong mang in ah sin la sin se lo, music ten la taih se lo in ah, Topa in ah a pawlpi thupha hong pia maw, i music tumte la siam tampi tak i pawlpi sung piak manin ah nakpi takin ah Topa min phat hang. Topa in minthanna tang ngiat ta hen. In ah music tumsak mite tuni tang suan lek le tang lianpi bang maw, nakpi takin ah lungdam hang. ZCC pawlpi a dingin ah new generation hi in ah amau gel pen hih bangin ah main service bangah hong tum tak ciangin ah nakpi takin ah lungdam huai hi maw. Khatvei vekpi in ah khutbetna tawh pahtawi dih ni. I tanote gel maw, i tanote gel khutbetna pia dih ni, lungdam hang ei. In ah tuni a thu ete khat nei hang in ah maw, ya Nu Khawl, ei tawh Pasian min phat khawm thei ding na kikhawm ahih manin ah maw, nakpi takin ah lungdam hang. Topa in a tanu thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khatvei khutbetna tawh muak dih ni le Nu Khawl. Tuni a i hun gelnate zom in ah i ngaklah mahmah maw. Pasian kammal lamah lut nuam ahih manin ah Pasian kammal zang ding maw, Siamah Don Ngaih Lian, Siamah Lian Nu hi ding a, amah a man ciangin ah Sia Piang, Siapa in ah nekkhawm piakna le thupha piakna tawh zom suak dingin ah maw, kei in ding nawn lo, i hunte a man ding hi maw. Siapa hong din tak ciangin ah worship team te zongin ah maw, mun lukna, mun nung lak pah nading un ah zong hih mun pan zasak khol ing ei. Tu in ah Siamah Lian Nu le a zang ding Kha Siangtho vekpi in ah dingin ah khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Halleluiah. Halleluiah. I muak ziahziah Topa Kha Siangtho in i mimal tungah na hong sem ngiat ta hen. Vekpi in ah tu kik ni leh. Tui hong dawn masa phot ni. Tuni in ah eite adingin ah hun manpha mah tawh in ah a diakin ah leitung bup adingin ah Khristiante adingin ah ni thupi mahmah ni penpen khat mah tawh Good Friday a kici ni Topa in ah a cidam takin ah a muak a zang thei dingin ah a tate hizah ama biakbuk sungah hong kaihkhop manin ah i biak Topa in minthanna khempeuh tang masa ta hen. Tua banah tuni eh de lo mataw, Nu Khawl zong nakpi takin lungdam hang ei mataw, aman a hun awngte a utna a zang thei lua maw, ahi zongin ah, ama thu mah mataw, Pasian thu mah lunggulh in ah, hong kihel a, hong ei kiangah, ei tawh Topa min hong phatkhop manin ah zong nakpi takin ah, welcome in ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin lungdam tuni in ah, tuni pen a diakin ah, ci-in ah, ei, khamtung lam khawngah a om, i om lai in ah ci ni ei maw, a om ngei tengin ah, hih tengah naupangten bel thei nawn ken in ci-in ah, khamtung lam bangah i om lai in ah neu, ko bang ka neu lai khawng in ah bang ci hiam cih leh, tuni bang hi leh sun khawng bangah 12 khawng ah, Topa Jesu sih hun lai ci-in ah, dak bang, sih dak bang a kisat kei maw. In ah tua khawng bang i zak tak ciangah pen, oh, kua si a le ci kithei lo dekdek khat veivei bang, khat veivei ciang, oh, tuni in ah, pawl tuamtuam a mai ciangah, ko khua bangah pen pawl tuamtuam a mai ciangah, a dak sat bang kituak pha lo nong in ah, amau hi nai 12 a cin ciangah kisat ai ciang, a nunung om a masa om maw. In ka cihnopna bang hiam cih leh, ei khua lamah i zat dan hi leh pen, tua dana bang ci dia, Jesu hong sih ni khat veivei kimangngilh thei in, tua dak khawng hong kisat ciangah kiphawk kik lak thei cih dan e maw. Ahi zongin ah tuni in ah eite i nuntaknate ah i mangngilh theih het loh ding mataw, i nuntakna, i thu um mite adingin ah ni thupi penpen ahi hih ni pen Topa in ah tuni in ah a thakin eite hih US leitangah mataw, a diakin ah tu in ah, ZCC, Tennessee, Nashville, Tennessee ah mataw, Zomi Christian Church ah Topa in ah a tate hih zah hong kaikhawm in ah ama hehpihna, ama hong itna thu khat vei lungngai kikhawm dingin ah a tate cidamna hong pia in ah i nuntaknate hong kepsak manin nakpi takin ah Topa tungah lungdam thu ko hi hang. A masa in ah Lai Siangtho mataw, Isaiah lian 53 a neu 3 pan 12 sim deudau ni, Senpi na Cingnu. Okay. I vekpi in ah simkhawm ni maw? Khat, nih, thum. Amah pen mite in simmawhin nusia a, gimna le natna a thuak ahi hi. Mite in en nuam loin a mai uh a humsan uh mipa bangin amah kisimmawh a, eite in amah i thusim kei hi. Amah in eite natna teng thuakin eite gimna teng puakhin taktak hi. Ahi zongin eite in amah pen ama mawhna hangin Pasian in a gimsak gimna a thuak bangin i ngaihsun hi. Ahi hangin eite khialhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, ama liamma hangin damna i ngah hi. Eite khempeuh in tuu bangin lam i khial khin a, eite khempeuh eimau san ciatah i pai khin hi. Topa in eite khempeuh mawhnate ama tungah a suan hi. Amah kinengniamin gimna a kithuaksak hangin amah kam khat beek pau lo hi. Sagote kiangah a kipaipih tuuno le a mulmette mai-ah a kipaipih tuu a ham lo mah bangin amah kam khat beek pau lo hi. Nenniamna le thukhenna tawh amah kipaikhiatpih hi. A hingte gam panin amah kikhenkhia-in ama mite khialhna hangin amah in gimna thuak hi ci-in ama khang mite kua in thei ahi hiam? Amah in mawhna bawl lo, zuau gen ngei lo napi-in amaute in migilote tawh sihna a kibang, mihaute tawh hankhuk a kibang a bawlsak uh hi, a ci uh hi. Ahi hangin amah a kisatnim ding pen Topa deihna ahi hi. Amah in natna thuaksak hi. Mawhna hangin ama pumpi a kipiak ciangin amah in a suan le khakte mu dinga, ama khan a sau ding hi. Topa in cungah pung ding hi. Amah in a gimna thaman mutin a lungdam ding hi. A mawk thuak ahi lohna thei-in a thuman ka nasempa in mi tampi tak a dik suaksak dinga, amah in amaute mawhnate pua ding hi. Tua ahih ciangin amah pen miliante tawh nate ka hawmsak ding a, amah in mihaute tawh nate a hawm ding hi. Bang hang hiam cih leh amah in sihna dongin a nuntakna piakhia a, khialhna a nei mite tawh a kisimkhawm hi. Ahi hangin amah in mi tampi mawhna pua a, khialhna a neite adingin a thumsak hi. Halleluiah. Ka thugen nop pen hih sungah a vekpi a kicing ta maw. Kong gen nai kei, kong gen thuah kei zongin ah hih sungah a vekpi a kicing ta. Inah, tuni inah bang mu i hiam cih leh, den ciangin ah zong mun khat maw, sim lai ni inah. In hih Isaiah in a pen Topa Jesu i pian ma kum 700 lai pekin ah hih thu pen ana prophet ana gen khin e maw. Jesu i suah ding le a sih nading pen aman, amah i pian ma, BC 700 lai, hun kum 700 bang a kihal ai ve hih Pasian, Isaiah i thugen le hih thu a tangtun nading maw. Inah tua bangin a genkholh hi napi inah, a genkholhsa hi inah, hih thu teng hong tangtunna pen Jesu, Topa i biak Topa Pasian inah a deihna a kicin nading hi ci mah tawh, hih a tawpna bang mu hiam cih leh. Inah hihte khempeuh pen a piang ding thu prophet hih kamsang mah tawh Isaiah inah a vekpi a ana gen sinsensa, Jesu a suah ding a kipan a sih ding, a thuak ding teng khempeuh zong a kigen sinsensa hi maw. Inah tua hi napi inah hih leitung mite eite inah pen kitel zo lo mah tawh, bang hangin amah sihna thuak hiam ci inah khat veivei ciang inah ama mawhna hang hi kici thei lai maw. In i tel loh man inah amah kinial kha thei zel hi. Tua ahih man inah tuni inah, a masa pen inah mah tawh Jesu in hih eite hong itna hang inah hong sihna, hih Good Friday pen ei a ding inah ni thupi, leitungah ni thupi pente lakah khat ahih man inah tuni inah eite in zong hih ni pen ei a ding inah a kimangngilh thei ding ni ahih lohna mah tawh, i theih ding tua pen thupi sa ing. Khristian hihna le thu um mi hihna tawh pen hih pen eite a ding inah, bangci a kimawk, bangci le Kawlte pau le sawhtuat loh mei a bua cih dan a maw. Hih pen a maimai thu hi lo hi ka cih nopna hi maw. Tua ahih man inah hih ni thupi ni hong om man inah tuni inah eite inah Jesu tawh, bangci diam, Jesu i tatkhiatna a sang kha mah tawh Pasian ta cihna za a ngahte i hi hi. Tua ahih man inah tuni inah eite i mawhnate, mawh nei mi i hih laitakin amah tawh eite i mawhna khempeuh hong tatkhiat nading inah singlamteh tungah ama i hong kikhaina inah mi mawh het lo khat bang hangin den a mah tawh phatna la a tampi sang tuni i worship te makaite zong maw Pasian inah, bangci dia sathau a dangte nit lo ka cih nai kei tuni bang pen, bangci dia ka lungsim hong sukha peuhmah maw, kei bang pen ka khitui ka naptui mah tawh Pasian inah amah hong pahtawisak inah khitui naptui tawh Pasian i pahtawi theih cih khawng pen i ut man hi het lo inah ama thu a mah tawh i khansa chet ei Pasian hong itna hong lawnna i ngah ciang bek inah i khitui khawng a luang zo hi maw. Tua ahih man inah tuni inah praise and worship hong makai a tate mahmah zong nakpi takin ka lungdamna hong pulak ing maw. Topa inah hong zang semsem henla inah ka cihnopna bang hiam cih leh Topa i hong sepsaksa thute mah tawh hih dan inah phatna i sak ciangin zong hih i phatna worship te sung mahmah a zong pen message a om lua e maw. Message Pasian inah ei hong hopihna tampi tak a om ai ve. Aw la hi lele ci a thupi sak lo a thudon loh ding hi het lo inah tuate sung panin zong Pasian inah ei hong hopihna ei hong lawnna tampi tak ama kammalte mah tawh i phat ai cianga tuate zong tampi tak message ei tungah hong kigengen ai ve. Tua ahih man inah tuni inah, praise and worship makaina hi ta leh Pasian kammal pulakna hi ta leh a kibang hi ci-in kei bang inah ngaihsun ing maw. Pawlkhat ten pen, bangci dia hih pen thupi ngaihsut lo zaw inah, a Pasian kammal ci dia Lai Siangtho, hunpi zat mah kici tentan thei maw. Ahi zong inah tuni inah kong gen nopna pen Pasian biakpiakna ah a neu om lo hi mah tawh. Pasian i kammal pulakna, Pasian min phat mate thu in la hi a, la in thu hi a cih mah ban maw. Tua ahih man inah tuni inah, bang hang inah tuni inah mah tawh hih mawh nei lo pa inah eite adingin hong thuak zenzen a mah tawh. Bang hang inah hih mawh neite tawh sihkhopna mah tawh Calvary singkhuam tungah amah hong kikhaikhawm zenzen mah tawh. Inah ei i ngaihsut nading, ei i ngaihsut tawm inah bel, aw, hong itna hi mah ei, ci inah kingaihsun ziau thei lel mah e maw. Ahi hang inah tua itna hangah a nuntakna hong piakhia pa adingin bangzah taka haksa ding mah tawh. Inah itna a pa thu a manman inah amah pen i Topa Jesu pen amah i ahihna ah ci leng pen mi ah pen 100% maw, Pasian hihna ah 100%. A nih a, aman a nih a pen amah bang ci dia, a kikim ahi ve ci mawk nin maw. Inah za a za tuak hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih ei mawhna tang dingin ah hong sihna, si ding cih geelna a omna tungtawnin ah amah zong ci le sa hihna tawh pen nakpi takin ah bang ci dia, haksatna thuak cih en pen Lai Siangtho sungah kimu mah tawh. Gethsemane huan sungah a thungetnate ahi zong mah tawh, a nungzuite tawh thungen in pai leh a lawmte na lusuksan zel mah tawh. Note in kei tawh nai khat nangawn thungen zo lo maw ci, aman zong na tai zel e maw. Amah i thuak ding pen aman theihkhol lo mahmah ahih ciangin, tua teng tawh amah i thuak ding a theihkholhna tungtawn a za ah za, ci le sa ahih ciangin maw, aman zong haksa sa mahmah. Tua ahih manin ah mihingte mawhna panin ah eite i suahtak theih nadingin ah, hong tatkhiat theih nadingin ah amah pen mawh nei hethet lo mah tawh, Pasian Tapa takpi pen mi banga hong piang tawm hi zen ahih ciangin mah tawh, amah adingin ah pen tua sangah a kiniamkhiat zawkna dang, midang zong tua dan a kiniamkhiat zawzo ding zong om tuan lo ding hi maw. Tua manin Pa Pasian mawhna nei lo a Tapa Jesu Khrist pen eite adingin ah tuni-in ah leitungah hong paisakna in ah eite mawhmaina hang hi cih tua pen i thubulpi ding hi hen la mah tawh. A diakin ah tua bangin ah hong thuakna hangin ah tuni-in ah eite in ah nang le kei in ah i up ziau hang mah tawh, upna tawh gupna ngah ziau hang i kicih theih hangin ah tua eite tanga mawhna hong thuaksakpa adingin ah bangzah takin aman a nuntakna na pia khin mah tawh. Amah adingin bangzah in haksa ding cih mah tawh. Ei thuak tang dinga thuak ahih manin ah en i up ziau ding nangawn pen haksa sa lai mah tawh. In ah tua nangawn pen en ei le ei tan dei ah nei in ah hong tan zo mah tam maw, ahi tam, ahi takpi mah tam maw kici ci thei lai maw. Ahi zongin ah tuni-in ah i muh mah bangin ah Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah amah pen eite hong tanpa hi. Eite mawhna tangin ah haksatna, gimna, gentheihna eite adingin ah hong thuaksakpa hi ahihnate pen Lai Siangtho sungah denin ah tampi tak mah tawh sim khin ta hi hang. In ah hih teng ah bang ci, ahi hangin eite khialhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, ama liamma hangin damna i ngah hi. Tunin eite adingin ah hong thuaksak khinpa ahih manin ah eite kisatnim nading mah tawh a thuaknate khempeuh pen ngaihsun leng ei thuak ding hi zen ahi ve. In ah tua zah in a thuak ding hi leng tunin ei in gupna tua zah in thalawh ding ci leng a thalawh zo ding kuamah om lo ding ve maw. Ahi zongin ah i thuak zawh loh ding mah Pasian in thei ahih manin ah tunin ah a thuak zo ding a it mahmah a Tapa Jesu Khrist pen eite adingin hong sawl ahi hi. Halleluiah. Topa in minthanna teng tang ta hen. Tunin ah en pen amah pen i up ziau ding mah tawh. Aw, amah hangin ah ken gupna a ngah hing. Amah hangin ah ken nuntak tawntungna a ngah thei ding ka hi hi cin. Tua pen hamphatna tawh mah tawh i san ziau ding pen en tu dong. Tua pen leitung nopsakna tawh khek lai mah tawh. Zu le sa tawh ahi zongin leitung ngaihsutna tuamtuam, hauhnopna, phatnopna tuamtuam tawh kikhek kha thei lai hi. Amah pen kimasak lo in ah, amah pen a masa penin i koih, mi khempeuh in kikoih zo lo mah tawh. Tunin ah khat le khat ki-challenge nopna bang hiam cih leh, Jesu thuak ding teng nang thuak hi ci-in ah kingaihsun lecin na thuak zo ding hiam, ka thuak zo ding hiam mah tawh. Tua hi leh pen i ngaihsutna tawm khat bang ci dia, ngaihsut dan, amah san dan a nuam zaw deuh tam maw, a baihlam zaw deuh tam maw cih khat tunin ah a masa in thu masa in kigen nuam hang. In ah hihte sungah tunin ah i et nop a bang hiam cih leh, ama thu tampi tak i gen ding om sungah singlamteh tung panin ah a sih ding ciangin ah aman ah bang kammal teng mah tawh, kammal bangzah na nusia hiam cih tua singlamteh tungah a pulak kammal sagihte maw, tuate pulak kikum khawm nuam hi hang. In ah tuate i et tak ciangin ah a masa penin ah Luka a lian 23 a neu 34na ah bang ci hiam cih leh, Luka a lian 23 a neu 34na ah, Pa aw, amaute in bang hih cih thei lo ahih manin amaute mawhna maisak in ci mah tawh. Mawh maisak nading pen a masa penpen ah tunin ah singlamteh tungah a gen thu hi, hi pen maw. Singlamteh tungah a sih ding tak ciangah a kammal a masa pen tua hi maw. In ah, Pa aw, amaute in bang hih cih thei lo ahih manin ah amaute mawhna maisak in ci. Hih un ah bang gen nuam i hi hiam i cih leh, amah pen siatna, Siatna a tun mite, a zahpih mite maw taw. Tua ciang a kosia mite, a bawlsia mite. Tua ciangin ah ama siat nading a zongzong mite. A diakin ah Roma galkapte khawng maw. In ah, zum kongmang teng a kawi tai pihpih maw taw, a sih mani zan bang kawi tai pihpih, puak kawikawi, puak kawikawi, thukhenna zum teng ah kawi tai pih kawikawi maw taw. Bangzah taka haksa ding maw taw, ama dingin ah. Ngaihsun leng, ei din kituat leng bang. Hih ka bang a le hih message ka gen, ka at ding ah pen ka khitui luang he maw, bang hang hiam cih leh ei dingin kingaihsun leng a si ding khat, ama i bang ci a, a thukhen ding a, thukhen thuak ding a maw taw, zum kongmang kong teng a kipaipih kawikawi cih pen ei a dingin ah hong thuakna lian sa lua. In ah khat veivei ciangin ah en tuate kingaihsun kha lo maw taw. Pasian hong itna kingaihsun kha het lo in ah, aw, kei laltak hong it cih pen kithei het lo in ah, ei le ei kihisak in ah ci ni maw. Amah hong tatkhiatna hang a nungta hi ing cih kithei het lo in ah, Pasian itna kimangngilh kha pahpah e maw. Tua ahih manin ah Pasian in ah, Topa Jesu in ah hih mun ah bang gen hiam cih leh, amaute in bang hih cih thei lo, Topa a mawhna maisak in ci. Tuni in ah i ngaihsut ding thu tampi tak om maw. In ah i kim i kiangah ei mawhna hong maisak zo lo mi tampi tak om kha mah inteh. Ei hong thisim lo mi tampi tak om kha mah inteh maw taw. Leitung hi tuate pen. Ahi zongin ah tuate pen ei thusit ding hi lo in ah, Pasian in tuate pen ama thukhen ding hi zaw hi cih tuni in ah i lungsim sungah nakpi takin ah maw taw, khamuanna i neih ding maw taw, Pasian sungah khamuanna nei a Pasian i ap zawh ding tua thupi ka sa hi. In ah amah a cilphihte maw taw, a muh ciangin heh, amah a cilphih a zahko bawlte maw taw, amah a zahko in ah, kumpipa nang le nang kihonkhia in, nang Judahte kumpi hi lo na hiam, nang le nang kihonkhia ve ci a maw taw, selphona tak tawh maw taw, hih singlamteh nuai pan a a awngawng mite pen amah in a hehpihna tawh, Topa aw, amaute in bang hih cih thei lo hi, a mawhna uh maisak in ci lai zen maw taw, amaute a din thumsak hi. Tuni in ah i Khristian nuntakna en ni. Ei ah Jesu i kammal bangin ah i nungta hiam maw taw? Mite mawhna i maisak zo hiam? Kei hi mawhna mite in hong maisak mah bangin mite mawhna ken ka maisak zo, Pasian in kei mawhna hong maisak mah bangin ken mite mawhna ka maisak zo hiam maw taw? Tuni in ah Jesu Khrist in ah amah a bawlsia mahmahte, amah zahko mite, a cilphihte mawhna a mai nadin Pasian tungah na ko lai hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna sungah, aw, hih mawhmaina maw taw, Pasian kiangah mawhmaisakna a ngetna in ah ama itna ei tungah hong tung in ah maw taw, a galte adingin ah aman mawhmaisakna pia zo lua hi cih tuni in ah ei a Pasian, Topa Jesu a bawlsia mite adingin aman hehpihna ngetsak lai maw taw. Tua hangin ah ei thu um mite in ah tuni in ah ama nuntak bangin ah a nungta dingte i hi a maw taw. Ama i hong thupiak maw taw, amaute mawhna maisak in. Topa aw, amaute mawhna maisak in. Tuni in ah en zong mi mawhna i maisak ding maw taw. I galte hi kei phial ta leh i inn sungah maw taw, i innkuanpihte, i sanggam, i lawm le gual, i kithuahpih, i naseppihte, ci ni maw, i lawm le gualte i mawhna i maisak zo hiam? I nu i pate maw taw, pawlkhat khat in a nu a pa it zo lo cih dan khawng a maw taw, in mawhsaksak cih dan khawng, a sanggamte mawhsaksak cih dan khawng i om khak a leh tuni in ah mawhmaisakna a nei thei dingin ah Topa in i nuntakna a thakin thupha hong pia ta hen. In a nihna bang hiam cih leh, Johan a lian 19 a neu 26. Johan a lian 19 a neu 26 sim pak ning maw. Johan a lian 19, a neu 26 le 27. Jesu in ama nu le a it a nungzui pa a dingkhawm a muh ciangin a nu kiangah, "Nu aw, tua lai-ah na tapa om hi," ci hi. Tua ciangin a nungzui pa kiangah, "Na nu tua lai-ah om hi," ci leuleu hi. Tua ciangin, tua ahih manin tua hun a kipanin nungzui pa in ama innah Jesu nu Mary a kem hi ci. Hih munah bang phawksak hiam cih leh, innkuan sung vai maw taw. Ci le sa ahih manin amah zong ci le sa tawh, leitung mi hong suak phot ahih ciang, mihing hong suak phot mah bang, Mary sung pan hong suak ahih manin a piankhiatna a nu, a itna, a khualna pen hong phawksak maw. Tua in ah bang musak hiam cih leh tuni in ah ei i innkuan sungah maw taw, i nu i pate tungah maw taw, itna i lahkhiat ding, a diakin ah khangnote maw taw, khangnote in ah i nu le i pate i itna i lahkhiat ding. Tuni in ah amah pen Topa Jesu pen a si ding hi ta, a nu pen hehpih mahmah hi ve maw. A nu a dah tuak lua a muh tak ciang amah zong a lungnuam lo maw, dah mahmah. Ahi zongin ah a it mahmah cih, Johan maw taw, Johan kiangah a nu ap maw taw. In ah hih tengah na nu om hi, tua ahih manin ah, tua hun a kipanin ah nungzuipa Johan in zong maw taw, a nu pen ciahpih pah lian, tavuan la pah lian, Topa Jesu i thupiakte maw taw. In ah nu le pate pen kem ding, khoi ding maw taw. In ah hih lamah pen nu le pate a teek ciang, bang ahi a, adult care maw, adult center maw, senior home. Hei, senior home. Tua khawng puak ding hi zenzen lo hi maw. I nu le i pate pen i kep ding hi. Hiah Topa Jesu in ah singlamteh tung panin ah bang ci, na nute uh hiah adult, senior care ah na omsak un ci lo ahi ve maw. In ah a inn ah ciahpih pah hi ci ve, tua in ah tavuan tampi tak a pia hi pah hi ve. Tavuan tampi a pai ve maw. In ah a itna, na nu le na pate hoihtakin khoi in a ci hi ve. I it i nu hoihtakin na kem in, nang tavuan na la in ci. Tua ahih manin ah hih munah bang lak hiam cih leh innkuan sungah ki-itna maw taw, innkuan ki-itna hong lak hi ci. Tua pen gen nuam hi hang. Amah zong dena i cih mah bangin ah Jesu Khrist pen Pasian za a za, mihing a za a za, mihing i pian nak le pen i nute pen nu nei lo kuamah om lo ahih manin ah maw taw. Hih tua pen a nu pen Johan tungah ap in ah, hih in ah i nuntakna bang hong ensak, mihing i pen i piankhiatna, i pian nak a leh i nute pen, aw, kei pianna nu hi maw taw, ka it ding hi ci a, i lungsim ah tua pen i pai det ding, tua pen thupiakna, hong thupiakna hi, hong hanthotna hi cih. Tuni in ah i nu i pate hoihtaka i kep ding, i lahkhiat nadingin ah tuni in a man tetti a thau a tha ci-in maw, tavuan Johan tungah a na apna hi hi maw. Tua ahih manin ah eite in zong i nu le i pate, tate i hih leh i nu le i pate i etkhiat loh ding. In ah tate itna nu le pa i theihsak ngiat ding tua in, hei, tuni in ah i mawhpuakna khat hi ci-in ah, Topa Jesu in a gen maw taw, a nu a itna thu, Johan tungah a apna thu, tua pen a thu nihna hi maw. Tua ciangin ah a thumna bang hiam cih leh, mawh neite a dingin ah, Johan a lian 19, a neu 26 pan 27 ah maw. Oh, sorry, tua a nihna hi na, a thumna ah, Luka a lian 23, a neu 43na ci maw. Luka a lian 23, a neu 43na. Mawh nei mite amau le amau kihonkhia thei lo ahih manin ah ci maw. Amau kigumkhia thei lo, Jesu a sang a upna uh, a hun hun in ah, tua pen bang mu hiam cih leh, tua hih Johan a lian, sorry, Luka a lian 23, a neu 43na ah, singlamteh tungah a kikhai maw taw. Amah tawh a kikhai khawm hih mawh nei mi nihte i tungah a piang thu hi maw. In ah hih tengah mawh neite tungah maw taw Pasian in ah ama thu, Topa Jesu in ah, ama i mawhnate, amaute i mawhna pen, aw, no mawh neite maw ci-in na zahko het lo in ah, singlamteh tung nangawn ah pen gupkhiatna na pia lai ahi ve. Halleluiah. In ah hih munah bang hiam cih leh, si dinga a kikhai khawm ta uh ahi ve. In ah hih munah, mawh neite a dingin ah hun khat peuhpeuh ah chance maw taw, Jesu tawh kinai theih nading hun lem om hi cihna hi maw. In ah en bel biakinn sungah mah ah i pianthak phot kei leh kici kha thei maw. In ah hi lo in ah Pasian i hong sapna mun pen mun khempeuh hi thei hi maw. In ah Pasian tawh i kizopna mun pen biakinn sung zong hi tektek lo kha ding hi maw taw. I Lai Siangtho sim laitak maw, mi khat tawh i kiho laitak maw zong hi mai thei maw. Aw, ahih kei leh mun khat ah i pai laitak maw, tua tung khawng zong hong hopih thei ahi ve. In tua mah bangin ah gupna ngah cih pen nakpi taka ei hanciam ah a kingah hi zenzen lo. Topa tawh i kimuhna hunhun pen, tua pen gupna ngahna ahi hi. Halleluiah. Tuni in ah mawh nei mi nih, Jesu Khrist, Topa Jesu i an vei le a taka a kikhaite pen misuamte hi ci maw. In ah tua misuamte a khat pen in bel Topa Jesu zahpih hi ci maw. In zahpih in ah, nang Pasian tapa na hih leh nang le nang kigumkhia lo, kigumkhia ve, hih singlamteh tung panin ah nang le nang kigumkhia in ci. Ahi zongin ah a kiangah khat pa in bang ci, nang tua bangin pau ken, Amah pen mawhna nei lo a hih ei tawh a kikhaikhawm in, ei pen i thuak ding mah hi, a thuaktak mah hi, mawh nei lo pa hi ci hi. Halleluiah. Inah tua ahih ciangah tua a cipa in bang ci, Topa aw, na gam sungah na lut ciang kei hong mangngilh ken ci. Tua ni a gupna ngah hi pah ziau lele maw. Halleluiah. Inah tuni in nang tawh paradise ah i omkhawm hi ci. Tuni inah gupkhiatna ni pen kituamten thei lo a, tu laitak zong nang adingin gupna ni hi cih hong lakkhia hi. Halleluiah. Tua na omna mun, na nuntakna, na husanna koi munah na om mun, na omna munmun pen gupkhiatna san theihna mun hi cih tuni inah hong phawksak hi. Tua laitakin ah mataw, hih tuni inah Jesu in ken a man takpi kong cih inah tuni in nangmah tawh paradise ah i omkhawm hi ci ahih manin ah mawh nei mi i hihna, i kitelna munmun mataw, Pasian kiang i zuatna munmun biakinn sung ahih loh hangin ah tua mun pen, hih mun lian ah pen tuiphum loh hang amah pen paradise ah kitungsak mataw. Inah tuiphumna tui, bang ci ni ah, nekkhawm cihte pen bel a mun le a hun zui a Pasian i zat dingah hong piak mataw. Ahi zongin ah tuate pen a hih lote inah gupna ngah lo hi lo, gupna ngah lo hi kei mataw. Ahi zongin ah tuni inah nang tawh paradise ah i omkhawm hi ci. Tuni inah Golgotha mual tungah kikhaipa in zong ah gupna na ngah lai veve hi Jesu hangin ah. Halleluiah. Bang hang, aman a mawhna maisak hi ven. Halleluiah. A mawh lam, mi mawh ahih lam kithei ahih manin ah tuni inah Jesu inah tua paradise ah omkhawm dingin amah pen kamciam hi pah lel ahi ve maw. Tuni inah ei mimal khat kimciat zong tua paradise ah mataw, paradise ah Pasian angah a omkhawm dingin i kizopna munmun pen tua mun inah Jesu tawh i kimuhna munmun pen ei a dingin ah mun hoih pen, mun thupi pen hi pah a, paradise i tun theih nadingin ah Jesu tawh i kimuh masak kul hi cih tuni inah a thumna a dingin ah tha kipia nuam inah kihawmsawn nuam hi hang. A lina ciangin ah Matthai a lian 27 a neu 46na maw. Matthai a lian 27 a neu 46na ah bang hiam cih leh, ka Pasian, ka Pasian aw, bang dingin hong taisan na hi hiam ci maw. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Inah ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin hong taisan na hi hiam ci. Hih munah bang hong phawksak hiam cih leh, amah pen eite mawhna khempeuh ama tungah kisuan ta i cia, mawhna tawh kidim ta i cianga Pasian in en ngam nawn, en nawn lo, en ngam nawn lo e maw. Mawhna, eite i mawhna a tungah dim ta i cianga, tua mawhna in amah vuknelh cip ta i cianga Pasian in pen en ngam nawn lo, taisan ta maw. Ka Pasian, ka Pasian, bang ding hong taisan na hiam ci. Tuni inah eite i mi khempeuh ei mawh neite adingin i suahtak theih nadingin ah a lu tungah mataw mawhna tawh kidim linglukhu, mawhna linglukhu kikhusak mataw, tua pen a pan bang cin en ngam ding mataw. Vantungah ama i tapa mawhna nei lo pa pen tunah leitunga dinga mawh nei, mawhna hong suak hi mawk ahi cia maw. Bang hangin a pa in tua pen mawhna le Pasian pen bang kipawl thei lo ahite maw. Bang hangin ah a pan tua pen pompom lai ding mataw. Mawhna a neih sung pen a pan a taisan ahi ve. Halleluiah. Telsiam na gawi. Inah i mawhna khempeuh tawh, i mawhna khempeuh amah tuam ci pai cianga a pan en thei nawn lo, amah tawh kituak nawn lo, mu ngam nawn lo ahi cianga nung a san mataw, aman taisan ta. In a hiang tua pen aman sihna tawh zo khin ahih cianga mataw, Jesu Khrist inah tua khempeuh hong zawhsak. Tuni inah i mawhna khempeuh hang inah, hiah Johan a lian 3 a neu 16na bang ci. Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Tua tapa a um mi khempeuh in kisia loin nuntak tawntungna a ngah nadingin ahi hi ci maw. Tua ahih maninah tunin a tapa neihsun mawhna a nei lo pa pen hong pia pa ahih maninah tunin mataw, ama i mawhnate a om tak ciang bang hangin aman en ngam nawn ding mataw, mawhna nei lo pa tuna mawhna tawh kidim ta. Tua ahih maninah tuninah eite mawhna hanginah amah a pa inah, bang ci dia, san zawh lohna mataw, taihsatna tawm khat vei sung na thuak kha hi maw. Inah hihte khempeuh pen i muh i et tak cianginah bang ahi a, Topa Jesu mahmah in zong vantung nopna khempeuh a nusiasa inah ei mawhna neite adinah hong kipiakkhiatna, hong kipumpiakkhiatna kilang maw. Inah sihna dong thuak inah eite adingin tua agape itna tawh eite adinah pa i, a pa kiang, a pa vanto khom tungah tu lel le zong amah pen ut kei ing ci mai le zong kingah ding maw. Ahiang a pa i deihna, a pa i deih luatna pen aman a tangtungsak ahi ve. Halleluiah. Hih banginah hong sawl inah aman hong mang kei le pen ei tuninah Pasian tawh i kinai theih nading a lampi dang om lo maw. Inah Topa Jesu Khrist inah a Pa thu a manna pen ei a dinginah i hamphatna lian pen zong hi cih tuninah a thakinah kizasak le tha kipia nuam hi hang. Jesu Khrist hong sihna pan inah nang a dinginah, ei a dinginah, kei a dinginah i san theih nai kei leh tuninah sanhuai mahmah, santak mahmah hi. Amah i hong gim thuaksaknate pen mataw ei thuak zawh ding hi het lo hi. Tuninah ei tangin hong thuaksakna pen mataw, amah mawhna in vuknelh ta ai cianga a pa in zong en ngam nawn lo mataw, ni le kha in zong en ngam lo ai ve maw? Leitung mial cipci ven. Inah Lai Siangtho i amahte sungah maw, zingsang nai 9 paninah mataw nitak nai 4 dong ci maw, a thuakna pen. Inah nai 6 sung phial bang mataw, nai 6 sung bang pen nasia taka aman singlamteh tungah a thuak ahi. Tua ahih maninah hih sungah a kibawlsiatna pen tampi tak om, tuate tuninah i sut kei zaw dinga, tunin eite adingin hong thuaksakna hanginah eite in amah itna pen i san ding mataw, eite inah tua itna pen amah i piak kik zawh ding tua pen tuninah a thakinah tha kipia nuam hi hang. A sang zo nai lo, kei adinginah a sang zo nai lo hing a cite khempeuh inah tuninah nang adinginah gupna ni ahi lam mataw, tuninah Good Friday pen nang adinginah ni manpha a suah nadinginah Topan thupha hong piaksak ta hen. Inah a ngana bang ci hiam cihleh Johan a lian 19 a neu 28na. Johan a lian 19 a neu 28na. Inah tuang simpak ning maw? 19 a neu 28. Tua hun ciangin Jesu in na khempeuh kicing hi ci-in thei ahih manin Lai Siangtho sungah a kigelh thu a tun theih nadingin ka dangtak hi ci hi ci. Dangtakna thuak hi cin maw, ka dangtak hi ci a kammal. Hih tak cianginah bang hiam cihleh mi tampi takte adinginah nuntakna tui a pia pa bang hanginah tuninah hih singlamteh tungah ka dangtak hiam ci ahi hiam mataw. Tunin nang le kei hong itna hanginah tua dangtakna mataw khatat ding hita a dangtak lua. Na khempeuh aman hih thei lua mataw. Inah Pasian a vantung mite sawlinah tui siangtho va pia le zong hi thei. Ahi zonginah hih hun laitakinah pen Pasian in a Satan khut sungah a ki-ap laitak cinin maw. Satan in pen ken hi zo lua ing cinah a thuak laitak ahi cianga Jesu inah tuninah ka dangtak hi, mi tampi tak adinginah nuntakna tui pia pa hi napi inah, aw hih munah tua hun laitakinah ka dangtak hi ci. Nuntakna tui suang tung panin a phulsak i Topa Jesu tuninah ei le eite mawhna tang ding hong thuak laitakinah ka dangtak hi ci. Hih pen Late 69 tang 21na ah mataw a genna a tangtunna hinah tua hong sim nuam pak ing ei maw. Late 69 21na bang ci hiam cihleh, amaute in an dingin gu hong pia uh a, ka dangtakna ah dawn dingin tui thuk hong pia uh hi ci. Inah hih pen zong a kigenkhol mah mataw. Inah a thuak dingte a kigenkhol ahi mah banginah Salan lai-atpa in zong na gen maw. Inah ka dang a tak laitakinah ka an dinginah mataw, ka dangtak laitakinah banga tui thuk hong pia uh hi ci. Tui kha pia uh e maw. Inah Roma galkapten, amah a bawlsiate inah Roma galkapte inah tui kha pia, Pasian in Topa Jesu inah dawn nuam lo. Tua munah bang zong hong musak hiam cihleh, amah pen Messiah ahihna zong hong lak hi ci maw. Inah Lai Siangtho siamte inah a gen tak cianginah amah pen Messiah ahihna hong lak. Singlamteh tungah tui duh a thumna, a tauna hanginah tuninah nang le kei inah i mawhna teng hong puaksakna, hong puaksak bek tham lo inah mataw, tua tui duh dangtaknate khempeuh a thum pen, ei tangah a thum pen i Topa Jesu ahih maninah ei thuak tangah hong thuaksak dangtakna, tua tui duh dangtakna a thuak lianga mataw ei adin gim hong thuak pa i Topa Jesu hi. Tuninah en amah dangtakna tawh mataw i lamen hiam? En amah i dangtak hiam? Tunin a kisettel ding thupi maw? Inah i dangtak laitaka tui i lunggulh mah bangin tunin amah itna i lunggulh takpi hiam mataw? Amah hong itna i dangtak takpi hiam? Tuninah kisittel ding hi hang. Dangtakna i cih pen itna dangtak ai ve maw. Hih munah ka dangtak hi. Itna dangtak ai ve. Inah mi tampi in amah lang bawltena, bawlsiatna mah tawh itna dangtakna ka dangtak. Ci le sa, ci le sa dangtakna zong hi khan te, a taktakin ah nangmah hong itna a dangtakna hi zaw hi. Tuni-in ah a lamdang takin ah hih dangtakna pen itna lunggulhna mah tawh a itna nang tungah, nang tung panin ah a dangtak hi zaw hi cih tua pen tha kipia nuam zaw hi hang. Topa in ah ama i dangtakna, ama itna mimal kim in ah a dangtak ngiat dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. In ah en pen ama itna zong tel mumal mel lo in ah mah tawh, ama hong thuaknate khawng, aw, hi mah ve maw ci, tangthu khat dan a ki-en phiuphiau thei e maw. In ah ama hong itna ngaihsun kei leng hi pen diary ci maw Kawlten. In ah tua dan khat a mah tawh tangthu a beisa thu khat dan a mah tawh mite tangthu gelh dan khat a kingaihsun lel thei. Ahi zongin ah hih pen a taktak tang, a taktak thu ahih manin ah tuni-in ah nang in ah hih ahi mah a na san a le pen nang pen hih dangtakna sungah Pasian in ah itna, nang i dangtakna mah tawh tua itna pen nang sungah hong kidimsak ding hi. Tua itna pen nang sungah hong dim ding hi cih tuni-in ah tha kipia nuam hang. A gukna ah Johan a lian 19 a neu 30. I zak, i theihtheih sa mah tawh. In ah ka zo zo hi ci maw. In ah na khempeuh zo siang ta, halleluiah. A zo zo hi ci in ah lungkun suk hi ci mah tawh. In ah na khempeuh bang hangin ah aman a zo zo hi ci mah tawh. Satan in ah hih pen, aw, kei gualzo ta ing ei, si ta ei ci in ah aman pen hih Satan, hih sihna pen Satan in ah a zawhna na sa kha e maw. Zawhna na sa kha zen in ah tua pen na nuam mahmah hi ci. Ahi zongin ah na khempeuh, na khempeuh pen aman Satan tungah gualzawhna na la khin in ah a zo zo hi ci. Jesu singlamteh tungah mah tawh mi tam, Jesu singlamteh tungah ei mimawh tampite adingin ah hong sih laitakin ah bang ci. Aman pen mi tampi takte in, oh, i Topa si taktak ta hi lo maw mah tawh. Bang cih ding ci-in ah dipkua a om laitak uh a pen aman, oh, a zo zo hi ci maw. Ka zo zo hi ci, na khempeuh ka zo zo hi ci maw kai ve, halleluiah. Amah pen guallel hi dek suai lo in ah a na khempeuh a zo zo a, a nuntakna a bei ta maw. Tua ahih manin ah a ap ta, na khempeuh ken tun zo taktak ta ing ei a ci hi ve. Halleluiah. Satan tungah guallelhna mah tawh amah pen Satan pen meizial liang a tai ta ding hi ve. Bang hang? Jesu pen zo ing ei ci a, a na khat bang ci a gualzo kisa ta. Ahi hangin a zo na hi dek suai nai lo in ah Jesu in amah a zawhna tua thu pen aman singlamteh tung pan a na pulak hiam maw. A zo zo, ka zo zo hi ci. Pasian in ah hih mawhna khempeuh a thuak ding, singlamteh tung a thuak ding khempeuh zawhna pia ta. Eite adingah hong thuaksakna khempeuh zo zo ta. Halleluiah. Tu-in ah i thuak ding tang ding teng aman zawhna hong ngahsak, zawhna tawh hong thuaksak khin zo ta. Eite tangin ah amah thuak ding khempeuh thuak in ah amah hong itna pen en i san ding pek a kitangsam hi ta hi ci-in ah tuni-in ah a gukna ah maw, Johan a lian 19 a neu 30na ah a zo zo hi ci. Leitung a zo zo hi. Leitungah mawhna khempeuh a zo i Topa Jesu hi. Tua ahih manin ah tuni-in nang le kei in zong i zawh lah a om leh mah tawh, i puak lah a om leh tuni-in singkhuam tungah i Topa Jesu in hong zawh khitsaksa phawk ding hi hang. Halleluiah. Jesu hong thuaksaknate ngaihsun ni. Ei le ei in thuak tawm kei ni. Mah tawh, i haksatna a om leh, aw, Calvary singkhuam tungah i Topa, ka Topa Jesu in hong thuaksaksa hi. I dahna, i kahna a om leh, mite nuainetna i neih leh, aw, Jesu Khrist in hong thuaksak khitsa hi ci-in ah tuni-in ah tua zawhna ei adingin la ni. Halleluiah. Jesu Khrist in hong thuaksak khin zo hi. Tuni-in ah i haksatna om mah inteh, leitung hi. I lungkham ni om mah inteh, mi hong nuainetna, haksatna mah tawh, mi neubawlna kithuak kha thei hi. Tuate pen, tuate i thuak tak ciang, aw, hih khempeuh Jesu in Calvary singkhuam tungah mah tawh, singlamteh tungah hong zawhsaksa sa hi ci-in ah mate tua tawh tha la khawm ni. Halleluiah. I mai-ah i kimah i kianga nate tawh vai i hawm tak ciangin ah ei pen i lungneu in ah mataw i muh theihnate in pen ei pen hong bumlum dekdek e maw. Hong kancip ta tuate mitsuan lo in ah tuni-in ah Jesu maitang in ah mataw. Aw tuni-in ka Topa Jesu in na khempeuh hong zawhsak khin zo hi lo hiam mataw. Ka zo, ka zo hi ci-in ah hong pulaksak khin zo eite ei zong a zo zo hi pah lo ding maw mate guai. Halleluiah. A lungdamte in khut beng ziahziah dih ni ei. Halleluiah. Topa hong zawhsaksa hi mataw, na khempeuh, na khempeuh Topa in hong zawhsaksa hi. Tuni-in nang le kei haksatna pen Topa in ah hong zawhsak khin zo hi. Amah ap, amah bup ap leng aman hong bup laksak lel hi. Halleluiah. En i thuak, en i ngaihsutsut le pen ei pen lunggim in ah kitawl mahmah ding hi. Amah i hong thuaksakna tengah nga siam leng i upna pen tua munah koih leng pen vansang mahmah maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu hong thuaksakna, hong zawhsaksa hih i gen thu sagihte sungah mataw. In ah a sagihna bang hiam cih leh Luka a lian 23 a neu 46na. In ah Luka a lian 23 a neu 46na ah, Pa aw, nangma khut sungah keimah hong ki-ap hi ci maw. A nuntakna, a nuntakna Pa Pasian kiangah ap ta maw. In ah tua ciangin a nuntakna bei maw. Mihing in amah zong pen mihing in ah a kum 33 sung bang leitungah mataw nuntakna khuan a nei hi in ah tua sungah a pa i vaihawmna teng zo siang ta in ah tu-in ah a nuntakna Pa tungah a ap kik hi ta hi ve maw. In ah leitung a nuntakna hi ta leh Calvary singkhuam tungah a thuakna teng khempeuh hi ta leh tu-in ah aman pen zo siang ta mataw. Zo siang ta in ah a nuntakna a hu pen a pia pa mataw a Pa kiangah ap kik ta. Tua ahih manin ah eite in zong tua hun sung a sih laitakin ah, dena i cih mah bangin ah vasate zong ham ngam lo, leitung khim khua zing ci e maw. In ah leitung in zong amah en ngam lo hi mawk a, i Topa Jesu sih maw. Mawhna tanga si, mawhna khempeuh tanga si, leitung in ah amah en ngam lo. Zu le va zong ham ngam lo mataw. Dai khipkhip in ah nai 4 sung bang khim zing mataw. In ah tua hong etsakna in bang hiam cih leh i Topa i a vangliatna mataw. Eite hong itna a liat mahmahna pen tuni-in ah a thakin ah hong phawksak hi. I nuntakna sungah i khang tangthu hong khel pen hih Jesu Khrist hang hi. Tua hun sungah bang ci in ah, John a lian 16 a neu 28na sungah maw tua hong sim pak ning ei maw, a tawpna dingin ah 16, 28. John a lian 16, a neu 28na ah. Pa kiang panin a hong pai leitung a hong tung ka hi a, tu-in leitung nusia leuleu in Pa kiangah a zuan kik ding ka hi hi ci maw. In ah Pa kiang panin a hong pai ka hi a, Pa kiang mah a zuan kik ding hi ing ci maw. In ah tuni-in ah pen amah pen a si hi dek suai lo maw. Si cip peuhmah lo in ah Pa kiang a zuan. Tuni-in ah ei thu um mite zong, thu um mite in ah Jesu Khrist tawh i kizopna ka le i Jesu Khrist a um a muak eite adingin ah pen hih Pa tawh kizom khin i ciangah leitungah i sih zenzen hangin ah eite a nungta kik ding hi hang cih pen hih munah hong pulak khin maw. Amah zong sihna thuak khin, Pa kiang panin hong pai ahih manin ah tu-in ah Pa kiang ka ciah kik ta ding hi ci. In ah hih hun sungin ah bang ci, biakinn sungah dalna puan mataw. Jesu a sih laitakin ah biakinn sungah dalna puan pen mataw, a lu lam panin ah, a taw lamah, a taw lam pan, a lu lam pan kibal kek suk in ah tua in ah bang hong phawksak hiam cih leh thukham teng khempeuh mai mang ta mataw. In ah hih thukham i hong letcipna khempeuh panin ah eite suakta ta, i khang tangthu hong khel cihna hi. Halleluiah. Tua hun pan a kipanin ah i khang tangthu hong khel hi. Tua pek pan a i khang tangthu hong khel pen ei le ei kikhel thei nai lo hi ve tu ei pawl pen maw. In ah tua panin ah tuma kum 2000 val lai pekin ah i khang tangthu hong khel i Topa Jesu hi. Halleluiah. I pian ma pek ah hong khel khin zo hi. Tuni-in ah tua nuntakna mataw, hih khang tangthu hong khel Pasian in ah thukham sungah eite thukham sung panin ah hong suaktasak in ah dikna hong pia in ah, tua dikna tawh ei hong tuam den i biak Topa tuni in ah singlamteh tungah a sih ni in ah eite pen a dah a kap dingte hi zaw lo in ah, tua hangin ah lungdam a koko zaw dingte i hi hi. Halleluiah. Tua manin ah khat veivei ciangin ah i ngaihsutnate, aw, Jesu hong sih ni ci-in i dah tha pawh kisuaksak mawk, inn lam bang hi leh pen bang a le, han khawngah va pai in ah, bang a nupite bang a si ding bang a pai kei e maw. In ah teo song ci ding hia. In ah a phawk luatna ci ding maw. Ei zat dan khat a na om hi mawk e maw. In ah han khawng va pai in ah va kap kei in ah, biakinn khawng va pai in ah, bang a le sigal ding dan khawng kithawi kei maw. In ah a taktak a pen ken bel kei i ngaihsutna pen, aw, hih Jesu hong sih ni pen ei a dingin ah i lungdamna, i suahtak ni pen ahih tak ciangah ei pen i lungdam ni pen ding hi lo hiam cih mah tawh kei i ngaihsutna hi. I lungdam ni pen ding hi. Halleluiah. A lungdam thei ding hi zaw hi hang. Tua ni a kipan pen Jesu Khrist hih Good Friday cih amah hong kithah ni a pen ei lungdam ni a kipatna na hi zaw hi ve. Halleluiah. Bang hang? Mawhna pan hong suaktasak hi ven. Halleluiah. Mawhna dan panin eite i suahtak ni, i khang tangthu a kikhel ni hi tuni in ah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa tungah amah i hong itnate hangin ah lungdam a ko thei tawntung dingin le tuni in ah i kipulak khiat mah bangin ah hih Good Friday message mah tawh Jesu Khrist in ah a sih ma deuh singkhuam tunga a kammal sagihte tuni a i genkhiat mah bangin ah mah tawh mawhmaisak nading, mite a it ding mah tawh, i nu le pate it siam nading ahi zongin ah mite i tungah mah tawh, bangci dia, gupkhiatna ngah nading pen mun tel lo cihte ahi zongin ah mawhna nei i hihna panin ah hong suahtaksakna, tua pen i omna munmun ah eite gupkhiatna kingah thei hi mah tawh, gupna kisang thei hi cihte ahi zongin ah tuni in ah i genkhiat thu hih nam, thu sagihte tungtawnin ah a lamdang takin ah Topa in mimal kim ah amah lawnna le mah tawh amah tawh kinaizawkna hong hisak ta hen cih tua teng tawh tha kipia hi ni in ah, siapa hun a pia to hi ni, a khutbetna tawh muak ni leh. Halleluiah. I zak thute hangin tuni in ah Jesu hong gupkhiatna, hong tatkhiatna i nuntakna sungah telin sangin ah nuntakpih dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. I Topa Jesu nung nipi in ah Palm Sunday kici in ah gualzawhna tawh Jerusalem lutin nipi khuavak ni in ah biakinn, Jerusalem biakinn ah sumbawl sumzuakna a semte i sabuai teng lumletsakin sumzongte, sumbawlte tua panin ah hawlkhia in, ni nih ni in ah Pharisee-te in ah thu na na dong uh, thu na na sit uh a, amah in ah ama i a na neihnate ahi zongin, tua khit tak ciangin ah Caesar tunga siah a piaknate ahi zongin, thukham a lian pen bang hiam ci-in ah thudotna na na nei uh hi. Ni thum ni in ah amah kilangbawl nading, amah kithah nading sawmsimna na na nei uh in ah, ni li ni zani ciangin Paisan Pawi ci-in ah Paisan Pawi na na bawl a, tua Paisan Pawi a bawlna panin amah pen gimthuakna tawh a kizomto i Topa Jesu nang le kei a dingin ah hong kipiakhia, hong kipiakhia, sihna hong thuak i Topa Jesu ahi hi. Topa in ah mimal kim tuni in ah a thakin ah Jesu hong gupna, hong tatkhiatna a tel nai lo, a sang nai lo i om leh tuni in ah ama hong sepkhiatnate muangin ah sangin ah a nuntakpih dingin ah a thakin ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni in ah Jesu sih hun ahih manin amah i phawkna in nekkhawm, zangkhawm dih man i vekpi in ah dingto in ah Pasian kammal Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Hebru a lian 9 a neu 12-na hong sim ning. Siangtho pen munah a tawntungin a kimang dingin khatvei bek Khrist a va lut ciangin Biakpiak nadingin kelsi le bawngno site va keng loin ama sisan va keng a, eite adingin tawntung hotkhiatna a hong ngahsak hi. I simkhiat Topa kammal tuni-in ah eite adingin tawntung hotkhiatna hong ngahsak, khatvei tuusi kelsite va keng loin siangtho pen mun vantungah amah in ah biakpiakna a kilui nadingin singlamteh tungah ama sisan a va kennate tuni-in a thakin ah lungngai kik dingin ah Topa min tawh kizawn hi hang. Khomun a dal tungnung i hon ciangin ah, khomun na na om ding a, dal nihna i hon ciangin ah, lenggahzu na na om ding hi. Jesu Gumpa le Honpa in sangin ah pianthakna ngahin tui kiphum khin khempeuh in ah kuamah kideidan loin ah zangkhawm thei ding hi hang ci-in ah Topa min tawh kizawn hi hang. Ute naute, tena i pulakna om mah bangin tua Jesu zani-in galte khut sung a tun ma-in amah le a nungzuite ankuang umkhawm in ah, ankuang a um laitakin Jesu in, "Note lakah khat in ah kei hong lehhek ding hi uh teh," ci-in ah gen a, a nungzuite in zong kisuangtakin, "Aw, kei ka hiam, kei ka hiam?" a banbanin ci uh a, a tawpna Judah Iskariot, Judah siaka zo in, "Kei ka hiam, Topa?" a cih ciangin, "Na ci khin hi," ci hi. Tua bangin ah an a nek laitakun i Topa Jesu in anlum la-in Pa Pasian tungah lungdamna ko-in a koh khit ciangin balnen a, a nungzuite kiangah pia-in, "Hih in keima pumpi ahi hi. Note in la unla ne un," ci-in ah a nungzuite kiangah pia hi. Nuntakna khomun cih tawh Pasian min phatna nei khawm ni. Nuntakna khomun kei hong pia Topa, Galilee pui gei gei ahi bangmah, ka lungsim va zo kei, laisimna tawh. Thiangtho hong telsak ding. Na thu sung pan nang ko hong musak in. Na thuk Lai Siangtho hong telsak in. Topa na thu khut lo hong zak ding hi. Na thu thuk Lai Siangtho hong telsak ding. Na thu sung pan nang ko hong musak ding. Johan lian 6, a neu 55na sungah, ka sa pen an taktak ahi hi, ci hi. Ka sa a nete kei tawh pumkhat ka hi uh hi, ci ahih manin, tuni-in ah amah i phawkna in i nek nadingin Topa tungah apna hong nei ning. Topa Pasian, tuni-in kote mawhna a mai nadingin singlamteh tungah nangman nong sepsak a kibalzan tuni-in ah pumpi ka phawk nading un hih khomunte na khut ah Jesu min tawh kong ap uh hi. Hih khomun in Topa Pasian, kote ka mawhna pan un Topa Pasian, ka natna pan un ka dam nading uh, ka mawhna pan un mawhna a mai nadingin kote adingin a kipiakhia pumpi, Pa Pasian, tuni-in a kisatzan pumpi, tuni-in ah Topa ka phawk theih ka muh theih nading un, tuni-in ah Topa Pasian, nangma pumpi ahi etsakna in ah hih khomunte Jesu min tawh na khut ah kong ap uh hi. Thupha hong pia inla, Topa a ne dawnte adingin ah pumpi lungsim kha damna hong piangsak ta in. Mimal kim tungah Topa nangma ompihna hong kilangsak inla, na itnate tuni-in kote adingin nong sihna ka phawk semsemna uh nangman hong suaksak ta in. Jesu min tawh lungdamna ko in hehpih phatin ka zang uh Pa Pasian aw. Amen. Kituak takin ah khomun zang khawm ni. Tua mah bangin hai la in. Pa Pasian tungah lungdamna a koh khit ciangin a nungzuite kiangah pia a, hih in mi tampite mawhna a mai nadingin a luangkhia thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. Kei nong phawk tawntung nadingun la unla dawn un, ci-in ah a nungzuite kiangah pia hi. Bangin ka mawh sawp siang thei cih tawh Pasian min phatna nei khawm ni. Bangin ka mawh sawp siang thei, bang dang hi lo Jesu si hi. Bangin hong damsak kik thei, bang dang hi lo Jesu si. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong ngosak si, tui hi lo Jesu si. Halleluiah. A pha ka bawl hang hi lo, mangdang hi lo Jesu si. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong musak si, tui dang ka thei kei hi, mangdang hi lo Jesu si. Kei lametna lungnopna, mangdang hi lo Jesu si. Kei in dikna ka ngahna, mangdang hi lo Jesu si. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong musak si, tui dang ka thei kei hi, mangdang hi lo Jesu si. Johan lian 6 a neu 56na, ka si pen dawn ding tui taktak ahi hi. Ka sa nen ka si a dawnte kei tawh pumkhat ka hi uh hi, a cih mah bangin, tuni-in ah tua Topa khut sungah apin thungetna nei ding hi hang. Kong biak uh Topa Pasian, tuni-in ah kote mawhna a mai nadingin Pa Pasian na pangpi panin a phulkhia sisan manpha, nangmah in ah siangtho pen munah khatvei na lut ciangin, tuusi le kelsite va keng loin, nangmah sisan va keng a, kote mawhna a mai nadingin Topa nangmah in, aw, biakpiakna na luina hangin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tua mah bangin tuni-in ah Topa na pangpi panin a luangkhia sisan manpha, tuni-in ah ka phawk tawntung nadingun, tu laitakin kote adingin nong sihna, Pa Pasian, ka tel theih ka phawk theih nadingun, nangmah in ah Topa nong pai kik dongin hih bangin ah na zang ding uh hi na cih bangin, kote in ah ka zat theih nading uh leh ka zat uh ciang nong itnate a tawntungin ah ka phawk semsemna uh a suah theih nadingin, nangmah in Topa Pasian, hih hai thupha nong piaksak dingin na khut ah Jesu min tawh kong ap uh hi. Ka dawn uh ciangin pumpi lungsim kha damin, na itna sungah khanglianin, nong tatkhiatna, nong gupkhiatna, kote adingin Topa Pasian, nong kipiakkhiatnate phawk tawntungin, a ngeina bang hi loin Topa, nangma khephung a zuan thu um mite nangmah nong hisak ta in. Jesu min tawh lungdamna ko in nehpih phatin ka zangkhawm uh Pa Pasian aw. Amen. Lungdamna i lungsim tawngah ko kawmin kituak takin ah zangkhawm ni. Sing. Singlamteh tungah kikhen bangin le bangin kilcin, sik tukil ai diam, sik tukil hi lo, hong itna hi zen ve. I thugen pan tawh ka teh thei diam? Mawhna koi a om, Pasian lungtang a, itna koi Gimte tungah kikhen bangin len bangin kilcing siktukil ai diam siktukil hi lo. Hong itna hi zen leh i thugen bang tawh ka teh thei hiam? Ute naute, tuni-in ah tua Topa tungah, aw, tu laitakin ah nang a ding le kei a dingin leitung mi khempeuh a dingin hong si a, tuni-in ah a um nai lo i om leh zong Topa tuni-in nangmah tawh ka kinai ni, nangmah sungah ka suahtak ni, gupna ka ngah ni Topa hong hisak in ci-in Topa mai-ah khatvei kikona ki-apna ahi zongin ah tuni-in amah hong sihna hangin tuni-in, aw, amah tawh kilawmtakna nekkhawm sungah i lutnate hangin lungdam koh biakpiakna i vekpi-in ah lungdam kohna khatvei nei khawm ding hi hang. Halleluiah, Topa na tungah lungdam ung Topa. Aw, tuni takin ah kote nangmah in Pa Pasian aw, kote mawhna tang dingin ah nong sih ni, kote a dingin ah Pa nong kipiak ni, tuni-in ah Topa ka suahtak ni uh, aw, ka dam ni uh, aw, Topa Pasian aw, kha lamah ka dam ni uh, taksa lamah ka dam ni uh Topa. Nangmah nong hisak a tuni-in ah lamdang nangmah ompihnate hong musak Topa, na tungah lungdam in na min siangtho kong pahtawi. Pa Pasian nangmah hong sihna hangin, aw, a kibawkhia san manphate hang kote hong suaktasak Topa, na tungah lungdam ung. Aw, nangmah mimal kim tungah Topa, Kha Siangtho in ah nangmah na hong sem inla, mimal kim Topa nangmah hong lawng inla, gupna kitel nai lote tungah zong gupna kitelnate nangmah hong pia inla, Kha Siangtho in ah Topa a thakin ah mimal kim nong lawn a thupha nong piak ding na hehpihna kong ngen uh hi. Jesu min tawh thu hong ngen ung Topa. Aw, mimal kim Topa nangmah nong lawng in, nangmah sungah nopnate om ta hen. Nangmah sungah Topa tuni-in ah damnate om ta hen. Ka kha mitte uh vaksak in Topa. Aw, ka kha bilte uh nangmah honsak in Topa. Aw, tuni-in ah Topa nangmah Topa Pasian na thu sungah hong khangcingsak inla, Pa Pasian nangmah tawh pumkhat ka hihnate uh Topa Pasian phawk tawntung a, nangmah tungah a lungdam tawntung na tate ka hih theihna ding thupha nong piak ding na hehpihna kong ngen uh hi Topa. Oh, sharadadadada. Ai sharama ken siri. Nuam ung Jesu, nuam ung Jesu, nuam ung Jesu, nuam ung Jesu. Nuam ung Jesu, nuam ung Jesu, nuam ung Jesu, nuam ung Jesu. Halleluiah. Halleluiah. Khut siangthote lamto ni. Halleluiah. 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 Eite hong itin. Amen. Halleluiah. Sih nading nangawn kihta loin a Pa Pasian thu mangin ah eite ading sihna hong thuak i Topa Jesu hong hehpihna thupha ahi zongin, a tapa khat neisun haza loin leitung mite ading hong piakhia, i Pa Pasian hong itna thupha hi zongin, i mawhna panin Jesu Topa i theihtheih nadingin mawhna hong kiphawksakin lam hong lakin hong tonpih tawntung Kha Siangtho ompihna kipawlkhopna thupha in tuni hong kikhawm eite khempeuh ahi zongin, ZCC pawlpi mi khempeuh le online pan hong kikhawm mi khempeuh tungah tu le a tawntungin hong om den ta hen. Amen. Topa in mimal kim a thakin a thupha hong pia ta hen. Nipi ni ciangin a kimu kik ni, zing ciang thungetna kimu ni.